No nii, tere õhtust kõigile Premier League jalgpallisõpradele. Meie hakkame siin jalgpall.ee ülekandes jälgima tabeli liidri FC Flora heitlust ei kellegi muu kui Viljandi tulevikuga. Hetkel teda ka vahetsest näeme. Edasi keskväljal 23 Mihkel Ainsalu ja 6 German Schlein. Kindel esinumber olnud ja jällegi lepistult väga halb sööt ja see juurde on Sinjavski see, kes palli vahet lõikab. Sinjavski dribling on võimas, tuleb ka vaadallöök ja ongi 1-0 Viljandi tulevikule. Lassi Sinjavski paneb selle palli Mait Toomi ja posti vahele täpselt ja Viljandi on seda kohtumist 1-0 juhtima asunud. Ja eks näeme nüüd, kas tõesti see Viljandi suurepärane seeria jätkub siin. Tegemisega kursis olevad inimesed, aga vaatame, siin on suurepärane sööt Ainsalul, aga Ainsalul jääb see pall kuidagi. Ainsalu leiab sealt Sorgal on võimalus ja nõmm tõrjub ja pall on ilmselt lahti Alliku ja madalalt aga väravast mööda, suurepärane võimalus jällegi. Ja sööt Kährille sinna, aga Kärril nüüd abi ei ole, tuleb ise peale löök ja ei ole sugugi halb üritus. Mis välja mõeldakse? Ja pall sinna ja 2-0 ja 2-0 on mänguseis. Viljandi tulevik on seda kohtumist läinud väga kindlalt juhtima. Kerdo Juhkam on see mees, kes palli väravasse noogutab sealt ja 24. minutiks, kes oleks osanud arvata, et seis on Flora 0, Viljandi tulevik 2. Ja oi, on seal võimalus jällegi Floralaga. Oma mängur Narva Transi vastu juhtimas, aga Joosep Saliste purjetab siit kasti välja ja tuleb Sakaria Meglarsvilit löök ja suurepärane tõrjekarrum, et nõmmilt. Florakate jaoks lõppes ja Sinjavski näitab nüüd oma maagiat veel ja et kooga läheb seal kuuske ründama, saab seal uuesti palli kätte, võimalus Viljandil, kas tuleb kolmas, ei tule, Mait Toom on seal vastas ja Meglarsvili, kas sulu seisu ei ole selles olukorras, tundub nii ja Rauno Sappinen kastis, madal pall ja väravasse pall on. Rauno Sappinen lööb 55. minutil ühe tagasi ja Flora on elus, Rauno Sappinen. Siis tundub, et võetakse välja ja Karli Varmaar, järgmine Flora taustaga mängija. Valmis sekkuma on, aga siin on oi, kui vaja võimalus siin Floral. Üks mänguseis ja võimaluselt veerad tundi jäänud, oi, kui hea tõrje siit nõmmilt, aga ikkagi on see pall väravas, või, vaata, mida abiga ohtrik näitab ja värav loeb. Tänas mängu selgelt kõige olulisem kordus, Sappinil löök, nõmm tõrjub, Miller, no võibolla oli seal isegi variant, et Miller oli suluseisus, no ei tahaks küll öelda, et see pall nüüd väravastal kindlasti ära käiks, no sellist kaamernurka meil ka paraku ei ole. Et siit nüüd kõik aru saada, no siit on väga raske muidugi öelda, mis mängijad karistusalas ja tuleb Brent Lepistu toob Florale, kas tõesti need kolm võidupunkti siit nüüd. Oi, milline draama veel siia mängu lõppu. Brent Lepistu esimesel üleminutil virutab selle palli nurgalöögist väravasse ja Flora on ikkagi praeguse seisuga oma tahtmis siit saamas. 3-2 mänguseis. Ja näete seda emotsiooni, mida näitab Rauno Sappinen välja, kui olulised need punktid ikkagi Flora jaoks on. Ja kõlab ka lõpuvile, FC Flora on saanud 3-2 võidu, oi kui magusa 3-2 võidu siit Viljandi tulevik üle ja tõesti mäng oli pingil, mäng oli emotsionaalne ja mäng oli pägev.